Dorcas Mbeke nĩwaweta ta wosie ĩtambya ya kũtetheesya eĩtu ma sukulu ũũ wa Kasinana tũtaũlo tũũ nĩ kana methĩwe na ĩvinda yololo masomonĩ moo ĩla methĩwa na ĩvinda yoo ya mwei, na asya kana nũkwĩthĩwa aithiũũka masukulu kĩvathũkany'o ma wodi ĩĩ ya Mwingi Central na kũnyaĩĩkya tũtaũlo tũũ nĩ kana kwĩkĩĩthya kana kana ka kelĩtu nĩkasoma nesa kate na maũmũ na kwĩanĩsya ndoto yako. Nĩna ũtanu mwingĩ mũno nũndũ mwalimũ vaa Kasina Primary nĩtwathũkũma yĩmwe na tweethĩa tũtonya ũnenga twĩlĩtu twa kuma kĩlasi kya thanthatũ nginya kya nyanya sanitary towels, ila ne sya maana mũno kwa kana kelĩtu kuhakikisha kana ke kĩlasinĩ kosoma, ĩla ke mweinĩ ke na wasiwasi wa kwasya kana ngũkĩla vaa nĩthĩa nĩilye ata. Na kwa kĩtumi kyu, nĩnĩsĩ kana wana ũũ nĩwatetheka na nĩũthi kwĩthĩa ũtonya kwĩka nesa kĩlasinĩ. Na mũvango ũsu wa kũnengane sanitary towels isu siũnenganwe vu Kasina Primary ve voka, isi kwĩthĩa siũnenganwe sukulu sya public ila syĩ vaa Mwingi Central Constituency, nĩ kana kũtetheesya twĩlĩtu tũla twĩ masukulunĩ, nĩ kana twĩtũkekĩe vitii masomonĩ, nũndũ nĩtwĩsĩ vitii ũsu nĩw'o after myaka kadhaa yũkĩte ũkwĩthĩa ũtonya ũtũtetheesya kũtwaa economy yitũ mbee vaa Kenya na pia vaa Mwingi Central Ward. Mwalimũ mũnene sukulunĩ wa Kasina nĩwatũngĩa Mbeke mũvea kwa ũtethyo ũũ, ayasya kana mbee wa syana 200 nĩsyatetheka, vala wamũkũlya aendee na ngoo ĩsu ya ũlau na kũtethya amanyĩw'a, na mũno ma eĩtu nĩ kana mavikĩĩe kwĩthĩwa na ũnĩ wa kwaĩla. Ta head teacher nĩ na mũvea wĩ mwanya nũndũ wa Madam Dorcas kwĩtha atũtembelea sukulu waitũ, na ooka ena mĩthĩnzĩo ya syana sitũ in the process of promoting the girl child. Nĩtũnga mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa nĩwatũetee sanitary towels ila wanenge syana 212, yĩna pack capacity ya 10 pieces. Na twĩ na ũtanu mũnene nũndũ wa kwĩthĩwa nĩsiũtethya syana sitũ mũno. Nĩwaelimisya syana sitũ vata wa kwĩthĩwa syĩ na dreams, kwĩthĩwa e ũmwe ta mwanafunzi wasomeaa sukulu wa Kasina Primary, na nũkwenda kũ improve na kũ promote dreams sya syana syĩthe itonya kũkwata na kwĩthĩwa syĩ na ngoo ya kũtethya syana ingĩ. Ta alimũ ithyĩ twĩ na mũvea nũndũ wa kwĩtha syana sitũ isyatetheka mũno, na ĩvindanĩ yoo makethaa matonya kũsoma nesa nũndũ wa kwĩthĩwa nĩmaavĩilĩwa na sanitary towels ila siũmatethya katika ĩvindanĩ yoo. Dorcas ena mũvango wa kũtw'ĩka MCA wa kĩsio, na ngoo ĩla namyona enayo ya tei ya kũtethya mwana, na mũno mũno mwana wa mwĩĩtu, akethĩwa atonya kũkwata ngoo sya syana mbingĩ sya kĩsio kya Mwingi, o na ũtanu mũnene kwa asyai kwĩtha syana syoo nĩsyatetheka. Dorcas Mbeke Musyoka, na ũla ũtangasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya MCA wodinĩ ya Mwingi Central, nĩwatũmĩa ĩvinda yĩĩ kwĩkũnĩa maleve ayasya kana asakũwa ta MCA wa kĩsio kĩĩ, akokĩlya masukulu kĩsionĩ kĩu, maũndũ makonetye kĩsomo katĩ wa angĩ maingĩ. Mũkũlya ekali ma Mwingi Central Ward mũngwate kw'oko ta MCA wũkĩte mwaka wa 2022, nĩ kana tũtonye kũkĩlya masukulu maitũ, tũtonye kũkĩlya athũkũmi ma viasala vaa kwitũ Mwingi Central, na kĩla mũndũ w'onthe ne mwĩkali wa Mwingi Central Ward, nĩ kana twake Mwingi kĩ maviasala na kĩla ũndũ w'onthe. Kuma Mwingi, kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩ livoti ya maũvoo ma Mumo TV, nĩtawa Alex Kĩtheka wa Mwanzĩa.